Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kedatangan Kepala Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional Republik Indonesia Hasto Wardoyo melalui jalur sungai untuk menuju makam Sultan Suriansyah di Banjarmasin Utara disambut Wali Kota Banjarmasin. Dalam kegiatan ini, Kepala BKKBN Republik Indonesia Hasto Wardoyo menjadikan Wali Kota Banjarmasin, Sekretaris Daerah Banjarmasin, Komandan Kodim 1007 Banjarmasin, Komandan Korem 101 Antasari sebagai Duta Bapak Asuh Anak Stunting. Kepala Badan Kependudukan wan Keluarga Berencana Nasional BKKBN Republik Indonesia Hasto Wardoyo melalui jalur sungai untuk menuju makam Sultan Suriansyah di Banjarmasin Utara baisukan Selasa 6 September 2022. Kedatangannya pun disambut Wali Kota Banjarmasin, Sekretaris Daerah Banjarmasin, Komandan Kodim 1007 Banjarmasin, Komandan Korem 101 Antasari, Ketua wan Wakil Ketua TPPKK Banjarmasin. Dalam kegiatan ini, Kepala BKKBN Republik Indonesia Hasto Wardoyo menjadikan Wali Kota Banjarmasin, Sekretariat Daerah Banjarmasin, Komandan Kodim 1007 Banjarmasin, Komandan Korem 101 Antasari sebagai Duta Bapak Anak Asuh Stunting. Mohon untuk Bapak maju ke depan. Kepala BKKBN Republik Indonesia Hasto Wardoyo wayah takuni Prima TV berharap dengan dikukuhkannya Wali Kota Banjarmasin beserta jajaran Forkopimda, maka akan bisa berkontribusi untuk menurunkan angka stunting di Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin. Hasto Wardoyo menyatakan sangat mengapresiasi kerja keras pemerintah Kota Banjarmasin nang dengan gencar melakukan berbagai upaya untuk menurunkan angka stunting, di antaranya dibentuknya kampung keluarga berencana di setiap kecamatan, serta dapur sehat nang memasak berbagai makanan sehat bergizi oleh kader tim penggerak pemberdayaan wan kesejahteraan keluarga Banjarmasin beserta warga. Hari ini melantik, apa, mengukuhkan ya. Tadi Bapak Asuh Anak Stuntingnya, ada Pak Sekda, ada swasta, ada apa, Baznas juga ya, Pak, ya. Baznas itu dikukuhkan dan lebih istimewa lagi Pak Danrem ini ya. Hari ini kita declare di tengah masyarakat bahwa beliau bersedia dan menjadi Bapak Asuh Anak Stunting. Ini duta Bapak Asuh Anak Stunting di Kalimantan Selatan, Pak Danrem juga hadir. Jadi saya kira gotong royong yang ditunjukkan Pak Wali luar biasa karena ada dapur sehat yang itu ibu-ibu PKK, Dharma Wanita, kemudian kader itu memasakkan warga. Ya, saya kira bagus sekali. Harapannya, Pak, dengan Harapan saya begini, Kota Banjarmasin bisa berkontribusi terhadap penurunan angka stunting di Kalimantan Selatan yang masih 30% ya. Pak Wali bisa menjadi best practice di Kalimantan Selatan. Kemudian ini loh, Banjarmasin ini, apa, memang dengan caranya khasnya Pak Wali, stuntingnya teratasi dengan baik. Ya, itu saya kira. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina memadahkan, semua jajaran Forum Koordinasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda Banjarmasin menjadi duta Bapak Anak Asuh Stunting. Tujuannya sebagai upaya menurunkan angka stunting nang hingga wayah ini belum memenuhi target nang ditentukan. Salah satunya cara nang dilakukan, ujar Ibnu Sina, adalah melalui program Dapur Sehat di bawah binaan TPPKK Banjarmasin nang difungsikan saban hari Jumat. Hasil olahan dari Dapur Sehat ini dibagikan pada kekanakan stunting nang sudah didata di wilayahnya masing-masing. Memberikan edukasi banyak sekali kepada kita untuk menurunkan angka stunting, dan nilai-nilai kebaikan yang ada di sini juga kita perlihatkan bahwa dari sedekah Jumat kemudian menjadi program yang dilembagakan yang bentuk BAAS, yaitu Bapak Anak Asuh Stunting. Dan itu seluruh jajaran pemerintah kota, kepala-kepala dinas, juga Bapak Asuh, kemudian tadi juga menggembirakan sekali, Pak Danrem juga siap menjadi Bapak Asuh, dan Pak Dandim juga siap jadi Bapak Asuh. Itu semua anggota Forkopimda juga mudah-mudahan nanti bisa menjadi Bapak Asuh bagi anak-anak stunting di Kota Banjarmasin supaya angkanya bisa cepat turun. Termasuk ke partisipasi dari pihak ketiga, dari dunia usaha. Dan kalau bukan kita, siapa lagi yang kemudian menangani masalah ini? Dan kalau bukan sekarang, kapan lagi, ya kan? Nah, makanya ada yang langsung bisa menyerahkan dalam bentuk makanan mentah, nanti dimasak di dapur Deshat, ataupun berkontribusi membeli di warung yang sudah kita siapkan untuk didistribusikan kepada anak-anak yang harus mendapatkan asupan gizi yang cukup, terutama yang dikategorikan stunting.